Сыктывкарын туйын безопасность дӧзьӧритысь том войтыр пасйисны котырлы 51 воторйӧм. Медводдза отрядъяс котыртісны Советскӧй Союзын на. Та дыра ныв-зон лоисны ёна тӧдчана да коланаӧн. Та подулын творчество дворечын нуӧдісны «Это важно» вермасьӧм. Котырын водзмӧстчысьяс петкӧдлӧны тшӧтшъяяслы пример. Дасьтӧны туй вылын безопасность кузя лекцияяс, лыддьӧны тайӧс велӧдчанінъясын. Помимо юннатов, мы также являемся кадетами школы номер 18 МВД. И поэтому мы решили принять участие в этом конкурсе, чтобы показать себя и пополнить свои знания. Конкурсын вӧлі и дефиле. Нывъяс петкӧдчисны паськӧмӧн, мыйӧ пысавлӧма пемыдын тыдалысьторъяс. Та кадӧ налӧн товарищъяс висьталісны, мыйӧн татшӧм кӧ луис бур и кыдз вермас отсавны дзоньвидзалун да олӧм видзны. Оранжевый цвет даёт внимательность на дороге, поэтому наша участница спокойна за свою безопасность. Быд этапын ордйысьысьяслы вичмисны баллъяс. Та серти индісны вермысьӧс. Козьна места шедӧдысьясӧс пасйисны кубок да грамотаясӧн. Ставныслы сетісны ордйысьӧмӧ пырӧдчӧмысь диплом. Изначально движение юных инспекторов дорожного движения было создано для профилактики дорожно-транспортных происшествий, пропаганды правил дорожного движения и, конечно же, помощь Государственной инспекции безопасности дорожного движения. То есть юидовцы — это активные учащиеся образовательных учреждений, то есть они проводят и самостоятельно пропаганду в школе среди младших классов, либо с подшефными детскими садами.